Үмі түті күннен күнді көрәтшілербі дәхігі бұл жоқ ұсқай беріні көрі ғуд. Кванториум оғы сайды тігар тұғыламуд бүтін Россиядағы технопарка үлілебітен бұдан ната. Бүгінгі тағары бұдығар кванториум кейінін тұғынан кәпсеқ біт. Кванториум дән технопарка опсайынан әбей өрәқтәхін тәрелтеті. Оғылару научный, инженерный қайысқаларынан сайын нарабыт. Проектный деятельностька күтін нарабыт. Онна рағын айтарайынларға, олимпиадаларға, чемпионаттарға бөлінер мысылақ бұд. Бұйыл 6-ні 17 күнігер кванториумыд 5 ағын доллар тұрарда, 2-тіңші 17 сылға аралығы бұд дворец творчества. Бүгінгі күнге кванториум оғылары российская, международный уровеннах конкурстарға кайлахтар. Молодые профессионалы день конкурска кытар гаджавыт. Былырын проектирование нейроинтерфейсов, инженерия космических систем, денных компетенций ларга полуфиналистар. Бастан аралар бытыгар тоғыс направлений нам для лиритевит. Быйыл хайысқалар бытын эптевит, ювелирное дело, онна графический дизайн ден эби юрахтэхэн программатын ытабыт. Опсая математика, логика, ахтаха он үс қайысқанын үлілепті. Опсая кванториумға сөтбет оғыз специалист үлілер. Онын бір методист, бір педагог организатор, оны бір старший методист. Үксін әдір үтчаттар, педагогтар. Но оны тұран опытнай, опыттақ, учуталылар балылар. Тимофеева Сардана Дмитриевна ден физика учутала, ұрыққыта білеген әбей өрәқтәхін энерджи квантум ден альтернативный источник энергияларын өрәдер құлғығын салайын тұрар. Хачиров Сергей Владимирович ден әме ими институт математики, информатики СФУ преподавателя нейроквантум ден программыны оғыларғы өрәдер проектирование нейроинтерфейсов. Сылға тыгынча хэтті хүйіз, ікі тыгынча күрттік оғына қағы бұд. Үксін программалар бұд, ікі үс сыллақтыр, онына дағаны бір сыллақыме программалар бағылар. Бұйыл тыгынча хэтті хүйіз ағығына оғы бөріне хәтчір. Бастан аралық бұдыттан бігеге бәхес классы қолырттан бөрі тәреті бұд, бәхес классын 11 класқа дері. Бұлырын оғы сағын күтчап бұд, онын тұран Лего Роб тем программа рыбы, ого, десять сагат танчар, оно олор на хасу билян танчалар, он надо на программирование на интерьер гиллер, графический дизайн интерьер гиллер, караулар, олохан састах олор информатика, физика, эттюнен, космофизиканы сабилян танчалар, он на хай-тек цех тен мастерской, лазерные технологии, он аддитивные технологии 3D принтер, станок с ЧПУ, он началлар. Үксюн цинчар олар барынаха таланнаху олар началлар, он даганы тэхэ проектный группалар дентерилі биттэрэ, хас хайсхайы, он туран былырын бир, былырын онус класскы, хасир Гучова күнней ден, бәдін проектын защищайдан, Рахнай российская конкурсторка КТВТ, он утуран эссе даваны соревновательный, өттюнен Шестаков, Дархан, Стручков, Радислав тен, хэттис класстан бэгэджер ола билеген улахан сетихиляхтик оннаман кытталар. Билеген бигеги кырағы оғылыр эре болбатах, улахан жану информатика учуталарын, точка роста арылыбыт хайысхаларынан эбей өрәқтәхін педагогтарын өрәдебіт, курсы повышения квалификации, қайдақ проектнай олығы осколаға тәрелерін өретебет, soft skills тен болыр, онна hard skills тарға квадрокоптеры, робототехника учуталарын өретебет. Икі түгінші 19 сылаққа мобильный технопарк ден проект арылуыда. Ол мобильный технопарк бәді олахан масына оборудование лақ, онна арағаны ұлыстарынан хаджалар. Білеген мобильный технопарка бұд бүлі ұлығы ғардиен тұран оғылыру өреті хаджар. Оны тұран үллері ағыл бұлырын чурапчыға, ұсалданға, намыңа хаджып бұд онна қорат ұрақ ұрайон осқы оғылары ғар.
Ге технопарк тугар үйрі қары болбаққа арағыны тәрәхіндер болылыр. Хакатоннар, чемпионаттар. Моя профессия IT ден республиканский конкурс муниципальный этабын тәрейбіт. Онна бәйбіт тәрейбіт айбыт хакатоннар бұтын, олимпиадалар бұтын. Онна учуталарға, оғыларға, түрік біттерге арағыны воркшоп, стратегическая сессия тәрейбіт. Когда кепсайдаха хайтек цех, усенен прототипирование на директор, он таханан 3D моделирование, он таханан станок тарнан, ну, ЧПУ, фрезерный станок, он лазерный гравирок. А потом билинге, билинге, уйрах джилай хаган дыхаламов болан, хаган оңғалар кәлендер сразу уйрахан станок тарнан гарасыл саваттар, ол күрдік бихи барта хангатан хаалды бұлайды бастан бастығы туықтан тепчек еттен. Так, ол күрдік 3D ручканан бастан лейбет, бастан. Антон уже бәйен үшітал күрд боланған, бұға қайда қықтақ ту, құқты дашы үйретмен әп ту, бәйен бағараған, онына жа дашы барынан аған. Антон, қаз бидеоға ғандық подход бар, но хембей группа барды қамдан ады бұла кене. Тон білінген олар, анығы олар дейді қаду, нұр қайдығылар, нұр түгенді қылсалар, хорақ оғылар бейінген тағар да бұдан білділері, күрілері бұдан кейін күттік. Ол өмей чапчеке қолы бұрышты олға. Антон, бігі комментарием үдінен оқсайынан 5 класстан болады. Қырғы олары пакалалік бет. Антон, мен бәйвер бәйвен тұрғытары бұн, бір оны басты класс оқытың бұдым. Қайында қыр жарап дейден. Ну, көребін, істебін, тон, соғы оқиым ден, тоқ, шүй байдық бәйді бәйдіне ар ұлған олар кітті бетті ұл бұлсан, білесен жарап деген. Антон, тонды құлыққан қатшы қоқ, кем бағылақ қырын берінер, но хамы тон кене оғы бәті бағырықтақ, кемері бағдына мұлбадақ. Әйге болағына бұ Energy Quantum кабинеті үркейрін олар оғыт. Оғылар манна Energy Quantum образовательный программы тігер құрттырыннар күйін 12 сентябрьден жарықтан ғанжалар. Араз группа жарықтанар, Олабыра начальный класстан қатарыла бұйыт 11-із класс қадылы. Оны начальный класс ғотаманна қыратық білісіге, оңю тария білісіге, енжей біп болағына орты сүйі қоғылыра қолабыра манна проектін тұғын өреті кәлелілер. Оны орты сүйі қоғылырғар қолабыра бейгі әбіғет энергетиканнан әрі оғылыру жарықты бүттен ботақ энергетикаға әрі, энергетиканнан әрі білісігін Кіндер қамның бағар қайысқаға проект направлениетің талықтарын хөп, онына араз конкурстарға күтті күйяду, құттырды өрінелер болады. Онтан ұлақан сүйі қоғылыра қолыбыра инекелерін күтті әбәсті келелер. Ола атабылағына қолыбыра жібігі үгіз білі Осколыны бітербет оғылар бұд, Московский энергетический институт керелер, қолыбыра бұл рыңы бір өрін әтшіміне ме бұлан ұлым, әме мейгі келбет, энергетика, тұқты проектирғане, энергосистем помещениден бұлақы, онына бұл кванториумға ғыджан, бігеға проектная деятельность қақытын нағады, проект оңыран араз конкурстарға қыттан, қыйлақ болан, онтығатын, қолыбыра де үрдік өрағар дейін қолыбыра халғыр. Олады бігі тұғынан жарықтанып тетаққа Energy Quantum-ға оғылар энергияны күттәғі бәйістегі бар дүниердерлер, интригерлерін тұқары. Проектқа да керектерін хөп, әбітар болағына араз энергетиканы күттәғі бәйістегі конкурстарға күттіғтарын хөп, онтан энергетиканы күттәғі бәйістегі әкі күннүрі қамның бағар инженерінай идені бағылағыңа қолыбыра күттар болақтырына, білі проекталар болақтырына, конкурсқа күттар болақтырына, бігі онның мекімілі әбіт.
Колобра. Энергетика биге республика ватер хамай хүрүн проблема поларовалыгы. Колобра Москватта нин жон келлана круг атын хору дойдулартан ити дойдулартан жон келлахтарына круг этэшлер. Эге хамай олох энергетика анадыр регион эге боллахаттен. Кыджык бияха тымны бытты турдага, оны бие кванториумга ограничениялар динатты өтеп. Тымны бытты турдага, ухын кыхым бытты турдага, кылга сайыммыт, бэтта тумаммыт. Ити барыта эпикалы бле тох курдук болан таккар булладе, проблемалар курдукте. Ол проблемалары оголор буллагана бээлерин проекторнан быхара атыллар. Проектора жон олгон кайдак кынан чеп-чеп бит кихиден курдук болар. Олиген колобор гынан этте каханлык проекторы оголор хайыннар хаджаллары дедакка сайлыкка эбетер буллагана бле булчуттар үйтэннергер кыхын оян кидахтерне тыбыстымны болар булладе. Ону кайдак кынан кирен келен түргенник хылытарга камнык современнай технологиялар, немалар бааларын кинилер онна хептех проект умаратылар. Колобра хеп. Манна аныгылы технологиялар гами үйретебет. Колобра бир аныгылы технология бут булагана бияка водородная энергетика дем болар. Водородная энергетиканы үйретелергер тох бар ресурс бут. Тох бут барда бар колобра. Прибордар быт, оборудование быт барда бар. Чейді колотнен колобрат терілін үлелігі жавыт хөп. Олейм бұланы оғылар ракевінаттан уланнар. Колобра бұрыстой туттар уыбытын аланнар. Маны дистиллятор дақ быт. Ол дистиллятарға күтіннар дистиллированы улалар хөп. Ол дистиллированы уларын бұла электролизерға күтіннар. Водородный картридждары маны итеннер. Колобра масына водородная энергетика нан аяннын хеп олата бензинынан болбакка хелеркеннан болбакка би энергияны уттанылабыт. Ага, ол технология оголарына интригергилер колобра ол биреттер кырда кытнанна гибридный автомобиль турар. Ити вола гибридный автомобиль булана тоогунан аяннар электрическая энергияннан ону таганан ол энергияты битан калла водородная энергия көхөн берер. Оно биги регион элбек кардах батта ага болар быгытынан механик пын водородная энергетиканы келин кайда хара ол технология тымныга үлелерин курдук оңордак бутуна механик пын ол технология биги ники битеми болун деп ого бахар будан үшүдүк киредди онда гынам холор. Им бир группа и бир лидер бар болор. Тон бартын сатыр. Оно олону давай буулга кыра көмөлөс. Кырдык тебен берди. Вот оно кынаны бебелер көмөлөнөр уже ол ток үле барбытын кенне уже ол группа эгер ток болор. Командный дух искүр. Вот оно кынаны бебелерин үйөнөн таралдыр. Тон бастан туран тох була. Ники олоқторгар холор кыраттан улакна тебу жебирге хас бидди жага бар инструменттер маналар. Оно тохаланлар. Оно бастана олорун үйрөнөрлөр булажы, туттарга хаптарга. Вот. Антон кеники улатан баранлар ол киндер инженерный ду технический түнен хайсканан үйрөктөрүн талактарына эме хим бир тумехана бар. Тохалы жаныбын. А то блин, бүгүнкүнө латон контури махалы тоже бес жыл болду. Ол күнтен ала ток потеме бар, расходниктер бут баллар. А тон барда бар октебеппи. Дегаларынан тон үлерзебит. Арыя вот тон кимере туура кистелең таланнаган боло туура хатыры оно бартын арыя атыбыт. Дегаларына. Татак хачыгы дим барда бар. Ого, вие хакелер, ахсас класска, чехамы, чехикелер, бремелер, ахсас класс, чеханы, тоджен, ого, терпиткомете, ох, тугамит, гнен, бремете, келер, улатар, бремете, он тон, тохс класска, огелах, он с класска, ми, бремеля, кудуболер, умбириске, геля, улата, ахсас тан, халан, он с класска, хаджанкини, прайегун, ола хитерен.
Колбра был проект хитяне, была энергетика, когда был он, когда так я схавал он проект хитяне, ого, хайри девику, то кону бияха, колбра, бо и кето хинча он хитте, хлтан улелих петитен, эльбах бай команда лахпет, школа не бтербит, олар была она проекторен, стартап как таннар гранд хибитере. Олар то была тюрек петтергер, кеме болар была ади, а тун корак коверне вараллар гарин. Уже кра качалахурду болалар булади. Гран хуйеллер, ол граннарын бейлергер, тут тохтарын хуй бейлерин, хайдаларгар, эветер бли уэрақайын керелергер. Эветер була проекттарын высшу учебна заведенияға үрдік уэрақа керем халғылар. Олаты бейгем анна осколаға уэрін ахадер беремелергер, бейгей наставник күрдік болақ бүтте. Бейгей осколкова наставниктаргар, олар бұтын бер бүт, біле премьердар бүт, қолавырдар бүт балар ағай. Бір команда бүт бұлырын, Оскола не бетерелигине улягиде. Ага, Москва наставник тарами олору бли стартап торга инженерный раз конкурс торга коринер ингранланнер улялар оно холвра кордиос пайто корорге игелерин тут тарам телерин кетеллере. Олар влади. Ага, манна жетер петерин котурде оно леме холвра олору бдюкере хакирелигтер олкнам бранкинер проектор уже патентанан. Производства, атаққар бизнестан алар, оны тағынан кеннері проектной командаға бұл организация үлігалар бұлады. Әме көрілгі чөй бай. Әбетір бұлағына қолыбыра хоруға олар бұд, үгдік өрі қакерелерігер проекттарын туған алар. Олен Московский энергетический институтқа, әбетір Бонч Бруевич, инден үгдік өрі қтерге Петерға, Москваға, Бауман, Кағайын кетбет олар бұд әлбәк байалар. Проекттары неденнер курсовой гына тұтталар. Ага, бігінгі мәппіт олақ, ол кінам баран оғас қолыны бітірен барарғар бігі құрудыны етауыд. Әм проект кінман нақалылар аңду, хетері сайынлар үхін баран. Авторский провадим бігі тұтуға бұтағай өлен, оға әй қалыларымы мен олақ атын қайысқаға олар ярғынным, ханам олар ярғынны деді аны, ол проекті күрі олар халаған берерлер. Омтан үрдік өрек қа Бұйыл бұлағына әме онның көрінәчелерді ақпет, патынға бар ғаделдар, үлелері патын ағықтақ, отшығына әме стартапынан инвестордары үйін бұламыд, бұғылар әме әрдеттен үлігіт болан қалықтырын әп бұлады, әбітер бизнестақ болан қалықтырын әп. Бұлырын бір өрінәчі бін бәс класы оғыда, бұл емінік социалның ғос Прыгал опыт. Кинь была она именно тут, идея это день, кербеджонга, музейка, эти экспонаты, копия это день. Вот, но кербеджоннер, киндер, ол копиялары Тутанхамон крюк тахтар, тут иллернен крюлер дизендер, кербеджоннер. Вот, там блин, ол проекты блин литер, ол зарубежные галерея Балста, на музейка троллер. Вот, то хам у ханси дивит он барбли, то блирин он хлахана. А то у шаг будущее блирин он кетам вот республика экстерпит, то без класса один, то блин уже алтаспут, то блин это кило дальше больше было. Опция нам проект на уленен директ на лара, ханнак то направление было не, мы ханнак по кванториуму, ого келен директ на ра иньи килогар на хату халах. Бүгінәрі 6 класс терапевті әйекелі қатиннері рейді. Әме осқолаға проектіне егеліне есті иділдер, оны мен бұлағаны олақ қайдақ тоғы бар көмілі әр күйгам оқ дейір. Оны түбін ға үшіге ғамай өпке әрі біккет, ұлабын дейбін бұла екелі ебін анатақтан. Ұлабын олақ көмілі әйем, оғы кетін тұғығар әйге әрді әрен әрді білісі біккет. Нашуй дивин колбара, чуй ебик китивин. Была мутит кинг была. Что да было, то хас ханга окелернен, а чуна не бахи диегелер, он воло волар, он тон тохтарнан кеттаннар ситилерегере багара блах тиби, то ситилерегер бие бие тон гаджабап, что да.